Non malom jasemet Karbi Anglong ahavar along penang an thekreset arat atum airplane, solar project, compensation atangka kachepalongdunji aphan pura sai keklem mate Mondal SK atum pen kachingki kachethan amek ano jangthek vangve asonsi theklong. Lasonsi Karbi Anglong District along airplane, solar project kebiji pu amen pen penang an kethek kere arat atum compensation atangka kachepalongdunji aphan pura sai keklem mate Mondal SK atum pen kachingki kachethan amek ano jangthekthe asonsi theklong. Lasonthotsi Hidipi Kania Hanse arong arai ex UPDS Welfare Society atum chiri 200 alongle along rubber pen chenglok kaprek kaprek asai tikibomlo. Bonta solar project amen pen compensation atangka kachepalongji pura Hidipi Kania Hanse arong arat atum joijoi pen nangcheraipi bor-idet. Lasi Hidipi Kania Hanse arong asar lapen rong arat atum ta lason kematha chokche lapen Revenue Circle mate Mondal SK atum ta lason asai langno along kacherapdun ingtonvek nangpo. Lapen nelitum aphan nangchingki ketik ke chiri 200 alongle ke jokta papholongle puta ex UPDS Welfare Society abidisar Abhijit Hanse, Mindar Phangcho, Maiphu Rupsing Tokbi lapen rapchunbang Tom Bey atum sodak pen pherangke amei along thanpon. Nelitum alongle ex UPDS Welfare pen chiri 200 alongle nelitum alongle dolo. Halabangso alongle abangke kedamtang nelitum sixth fair dobom ahut 2004-5 aningkan pensi nelitum halabangso Kania Hanse arong along nelitum asong ahin pen, nelitum a UPDS asong ahin pen longle hangdunlo, hang pen kangbura pen chingki chethan pen alongle longlo. Lapen halaso ahut nelitum kis penang asai nelitum chutikilo, ladak rubber tame cho-elo, lapen longle pharche tame cho-elo, lapen lason athak si non kapejutsi abangke chetrunola si nelitum cho-elo. Lapen haladak laso alongle phelang chiri 200 along, labangso alongle along abangke haladak kepan ahut pen chenglok, haladak a-rubber ke-e pen chenglok, kadokave asai amukha anta alanglitum haladak arong arat aphansi nelitum hajira choponsi kam paklemlo. Lasonsi dambom vangbom, dambom vangbom pen pining ningkan 2024 aningkan angle ahut abangke la non kedamtang Vosik achiklo lo. Labangso achiklo along abangke abirta longlo, non abangke labangso solar project amen pen, Karbi Anglong along solar project nangkebiji pu amen pen, halabangso along alongle along abangke, nelitum alongle abangke, non abangke Men Hanse rong asor abang nelitum aphan nangpek thekthe pusi nelitum aphan nangkipu. Kania Hanse. Lasi Kania Hanse rong abang. Lasi labangso aputhak abangke nelitum ex UPDS Welfare Society ahin pen ke nangpek thekthe pu abangke nelitum kroi thekthe. Lasi alanglitum labangso asai abang ingtonte, la chiri 200 along abang kam keklem abang alanglitum ingtonte pulote, kevangjilang arni abangke nelitum song ahin pen abangke komatsi kechokche ma labangso abangphu aphan ke nelitum song ahin pen ri tarlip pon nangkokpo, lapen kachingki kachethan abangke sodak angdengsi chingki chethan nangkokpo. Lasi hala angdeng nelitum kedamdedetji aphansi nelitum aning hang, chingki chethan mesen nang ingsamjin pen, ilitum methang khei hian lapen rongber rongthak angse apot ilitum chingki chethan pemelo nang ingsamjin pen pichun nangpo. Lapen jasemet pet kachoningri kangtung abangke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kehai alangliphan nelitum song ahin pen choningri padi krimlo. Alangli abang labangso alongle aputhak nelitum aphan nang discuss pipe me nangji, lapen nelitum aphan nangchingvai pipe me nangji pusi ne pini nelitum labangso ex UPDS Welfare Society ahin pen alangliphan choningri. Diphu pen Govind Tisso, Karbi Anglong Live.